Kemungkinan ada nang melihat-lihat lalu taambil kalau tah. Nah, salahnya kada di tok, ya kanya di tok situ. Nah, mati arwah nang mainjam, tahu tak ini milik siapa? Ini ada tok tadi. Ya katida nyaman banar Muhammad itu. Kaidah nahu tadi ada nyaman. Jadi di sini al-khariju, alladzi kharaja. Nah, sasawatu yang kaluar ia min ahadis sabilaini, dari satu dari dua jalan nang ada di badan kita. Yakni maksudnya khuruju syai'in min qubulihi au duburihi. Kaluar sasawatu dari kamaluan nang di hadapan atau nang di balakang. Apa aja nang kaluar dari dua jalan itu, apa aja nang kaluar, itu satu dari ampat yang mahabisakan wudu kita. Ala ayyi sifatin kana, atas apa jua sifatnya, sifatnya nya nang kaluar tadi. Di dalam kana ada huwa, kembali kepada si syai'in itu tadi. Walau nahwa udin, sakalipun, walau kana, walau kana si kharij tadi, syai'un tadi, artinya nahwa udin, seperti kayu. Kayu kaluar di kamaluan atawa kayu kaluar di burit. Kayu gonol ka halus kah, itu wudunya batal. Di sini walau nahwa, saumpama, ya kalau tah. Nah, kalau guru Seman, kalau ada kata-kata nahwa atawa misla, kada mau banar lamun kada ada bacaannya sabuting barang. Sarik banar sidin mun kada dibacakan. Saumpama kayu, napa barangnya? Nang saumpama tu napa? Pabila kada tajawab, sarik sidin. Nah, itu. Jadi nang saumpama kayu, kal hijarati, seperti batu. Itu misalnya aja. Jadi di pinggir dicatat kal hijarati, seperti batu. Nah, batu kaluar. Ngarannya kencing, kencing batu. Nah, ya kah? Atawa bahera batu. Batal wudunya. Au dudatin, ataf kepada udin tadi. Atau nang saumpama ulat. Nah, itu. Saumpama ulat. Lamun ulat nitu ya kalau cacing. Ya kalau. Nah, napa nang saumpama cacing? Karmi. Nah, itu. Karmi. Tahu ja kalau karmi? Kerewet, kerewet di luang burit. Nah, itu. Batal tu wudu ta. Jadi lamun kita sumbahyang, sama aja nih sarongon ka sumbahyang jadi imam kah, jadi makmum, tapi terutama imam pang ini. Lamun imam kalah, anu, rajin bakarmian, kalau bisa maaf aja dah, aku mintu kada kawa lagi jadi imam. Kenapa tadi? Kada, itu aja. Mun dipadahakan supan jua. Supan jua. Mun bapadah supan jua, apalagi wahini zamannya zaman anu, zaman, ya, zaman nang lalu seluruh dunia aja tahu. Akhrajat ra'saha. Si ulat tadi menjanguk dengan kepalanya. Jadi si Karmi tadi handak melihat dunia. Nya asalnya dalam burit. Dangar habar bunyi ada nih dunia luas. Lalu keluar pada burit menjanguk. Bah menjanguk babulik pulang. Nah, wa in raja'at, sekalipun limbah menjanguk babulik masuk pulang, tetap wudu orang itu batal. Nah, ini supaya kita tahu. Ujar urang bahari, jangan banyak makan iwak, kena bacacingan. Jangan banyak mamakan nyiur, kena bakarmian. Wallahu a'lam. Nang nyata dulu, apabila banyak makan iwak atau banyak makan apa, nyiur, ongkos banyak. Itu nang nyata dulu. Warihin. Nah, ini ada lagi cetakan. Walau rihan. Ada tak? Jadi dicatat di pinggirnya, wa fi nuskhatin walau rihan. Sekalipun angin. Nah, angin. Biasa. Ini ganjil, angin keluar di hadapan. Pus, jar angin keluar, tapi di hadapan, kada di burit. Batal jua. Walau min qubulin, sekalipun angin keluar di hadapan. Nah, jadi imam apabila rahat jadi imam, keluar karmi atawa takantut, lakas-lakas saja tah. Bapadah haja lawan nang di balakang, "Aku batal." Bapadah haja, "Aku batal." Nang di balakang ni jangan manyahuti. Ini jangan manyahuti nang di balakang ni, mun manyahuti batal jua. Jadi nang di balakang, pas nang di balakang imam bujur ni, nah. Lamun nang di tanah nitu kajauhan inya mandatangi. Nang di balakang imam ini maju. Imamnya hilang, nang di balakang maju. Caranya maju itu bagarak. Garaknya itu ada aturan. Jangan berturut-turut tiga kali. Nah, jadi maju dulu batis kanan sedikit, bamandak. Hanyar batis kiri maju, cukup aja sudah. Asal tumit tadahulu daripada si makmum. Tumit. Tumit banar aja tadahulu pada si makmum. Kada nang mesti nang sameter. Nah, lalu dimapa caranya? Nah, apakah manyambungi imam? Misalnya imam tadi rahatan membaca Maliki yaumiddin, tang ada hilang ja imamnya tadi, takantut atawa karmi. Nang di balakang imam maju. Paham kah? Nah, Ini kisah yang di belakang dulu, maju. Macam apa? Nah, nang maju ini gawiannya napa? Sebelum maju tadi. Oh, sekalinya gawiannya hanya takbiratul ihram aja. Balum membaca Fatihah. Nah, limbahnya maju, nang dibacanya Fatihah. Mulai awal, sabab inya balum baca. Lamun nang di balakang ini maju, karena imam tadi Ar-Rahmanir Rahim batal, maju nang di balakang, nang menyambungi ja Maliki Yaumiddin, nah, kada sah am lalu. Sabab inya kada tabaca Bismillah. Nah, itu misal bacaan. Pahamlah? Jadi kada menyambungi git imam, kada. Kita ini menyambungi nang gawi kita jua. Itu karingkasan daripada masalah istikhlaful imam, mengganti si imam. Entah. Kemudian sop nang kedua, ya kalau tah. Nya kan sop pertama tadi nang maju sikung, kosong kada? Kosong kada? Hah? Nah, sop nang kedua seikung maju pulang. Maisi nang kosong tadi. Sop nang ketiga naik pulang sampai ke pahabisan salat. Bah, naik aja. Nah, itu rami banar itu di kena. Nah, rami banar. Itu caranya. Ini kalau terjadi, kalau terjadi. Jadi amunnya kada beilmu, si imamnya tadi karminya keluar tiga ikung, kadanya nang manjanguk lagi pang keluar lalu. Terusakan aja jar imam sudah. Mbah nu makmum kada tahu jua. Lalu hukumnya si imam tadi haram sumbahyangnya itu. Macam apa si makmum? Lantaran makmum ini kada tahu, maka soh sumbahyangnya si makmum. Nya kada tahu. Tapi lamun imamnya hilang, ya kah? Makmumnya ini, nah, ada dua macam. Ada nang manggantiakan tadi, nang lain baniat maikut nang mangganti tadi, ya kah? Lalu dapat pahala bajamaah. Nah, itu. Atawa masing-masing ngarannya mufarakah. Tapi kadada lagi pahala jamaah. Masing-masing ja. Nah, itu karingkasan dari babarapa kitab sudah. Masalah istikhlaful imam itu tadi. Itu perlu dicatat itu. Kalau terjadi. Wa dami basurin dakhilid duburi. Dan pulang kepada rihin tadi atopnya, ya kah? Wa rihin wa dami, ya kah? Basurin. Dan seperti lagi darah penyakit ambian kah? Kalau bahasa bahari, jubur. Nah, tapi dakhilid dubur nang di dalam, darah nang di dalam, di dalam dubur. Dubur itu kan luang burit. Nah, darah nang di dalam keluar, maka udunya batal. La kharijin anhu, bukan darah nang keluar di luar luang burit jua. Artinya darah nang sudah di luar jua tah, Itu kada apa-apa. Ini nang di dalam. Bukan jubur itu, bukan. Ada juburnya nang di dalam aja, darahnya nang keluar. Ada nang juburnya itu keluar lalu beuntai. Nah, lalu menetes darah, batal wudu tak? Pahamkah? Jadi masalah darah jubur ada dua. Kalau inya juburnya keluar, darahnya itu membatalakan wudu. Kalau di dalam aja, apa salah? Kalunya di luar itu kada membatalakan, minta. Lamunnya di dalam itu nang membatalakan. Nah, lalu ada pertanyaan. Keluar sesuatu daripada salah satu dua jalan tadi membatalakan wudu, dalilnya mana? Ya kan? Nah, liqaulihi ta'ala. Jadi liqaulihi ini adalah jawab bagi mubtada mahdzuf. Takdirnya wa dzalika, yakni al-khuruj min ahadis sabilain min nawaqidil wudu liqaulihi. Dimapa ikam mencatatnya tetap? Nah, khabar mubtada mahdzuf. Wa dzalika liqaulihi. Liqaulihi itu khabar, dzalikanya mubtada. Ini membaca kitab kada kawa tapisah daripada ilmu alat. Kalau kitab fikih, ilmu alat kada kawa tapisah. Pabilanya tapisah, hukum baubah. Liqaulihi ta'ala, au jaa ahadum minkum minal ghaiti. Ini dalilnya. Lalu au maknanya waw. Nah, au jaa ahadum minkum minal ghaid, maknanya wa jaa ahadum minkum minal ghaid. Wawnya ini lil hal. Ulang. Jadi maaf ikam gabit. Walhal datang seorang dari mereka itu dari gaid. Gaid ini kakus, jamban. Nah, artinya apabila orang keluar dari jamban, tentu bakasnya bahera atau bakamih. Lalu wudunya batal. Wa huwa, wa huwa si gaid nitu mahallu qadail hajah, wadah manunayakan hajat. Nah, lalu arti hajat napa? Pulang nih, kan kita rajin mana bapender, ulun ada hajat jar. Ya kan? Nah, gonol hajat. Arti hajat itu napa? Arti hajat itu apabila ditahani menjadi mudarat, nah itu ngaran hajat. Lamun ditahani kada mudarat, itu lain dari hajat. Coba urang bakamih, tahani mudarat kada? Pertama, hari-hari asa pecah. Ya kah? Nang kadua, bisa penyakit baselang bakamih kena. Napa ngarannya? Hah? Prostat. Nah, bisa kah? Nah, lantaran kamih ditahani tadi. Karena pabila ditahani mudarat, hajat ngarannya. Lalu kita bakamih itu qada hajat, manunayakan nang mamudaratakan tadi. Handak bahera pulang. Kita tahani mudarat kada? Pertama, parut sakit. Jangankan handak bahera bakamih ditahani, handak bakantut kah tahani. Lihati muhanya, obah. Nah, ya. Nah, ini handak bakantut banar tapi ditahani, obah muha. Jadi arti hajat tadi pabila inya ditahani mudarat. Lalu agama manyuruh qadaul hajat, mahilangakan mudarat. Karena sudah berapa kali dipadahakan apa aja hukum Islam, aturan Islam, kadada ngalih, samunyaan nyaman. Maka banyak bahera tu nyaman kada? Hah? Balum bahera tah hanyar duduk aja tah nyaman sudah. Bot, bertambah nyaman. Baitu pulang tapuk, inya kaluar, nyaman lagi tah. Cor dinya nyaman pulang. Hanyar babasuh. Oleh sebab itu, limbahnya kaluar dari jamban, disuruh membaca sunat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dilakuakan Tuhan, mbah kaluar jamban membaca. Nabi Muhammad diperlakukan Tuhan, limbah kaluar di jamban membaca, "Ghufranaka, ghufranaka, ghufranaka," tiga kali. Alhamdulillah alladzi afani, alladzi adzhaba annil adza wa afani. Kanapa jadi ghufranaka di luar jamban tiga kali membaca? Karena salama di dalam jamban kada kawa membaca Quran, kada kawa membaca zikir. Jadi rasa dosa. Itu nang jadi ghufranaka hikmahnya. Nah, itu. Nang kadua, kanapa jadi ghufranaka? Karena kada kawa syukur. Cobaan bapadah kawa manyukuri. Siapa garang nang sifat kudrat? Nah, iya kan? Nyaman kada? Manyukuri nyaman ini kada kawa. Itu jadi ghufranaka, ghufranaka, ghufranaka. Karena kita ini ada jasad, ada ruh, ada sir. Jadi tiga lapis. Jadi ada dosa di jasad, ada dosa di ruh, ada dosa di dalam dari ruh ngarannya sir. Lalu ghufranakanya tiga kali. Nah, itu. Alhamdulillah, aku nyaman banar sudah. Kanapa? Alladzi adzhaba annil adza. Tuhan mangaluarakan dari aku nang sakit. Asalnya sakit, banyak bahera ampih. Kada sakit lagi bakamih, kada sakit lagi banyak bakamih. Wa afani, dan Tuhan mambari apiat lawan diaku. Ya kalo, yakanya kada kaluar pang. Nang dimakan nih kada mau kaluar, sakit kada? Nang dikinum kada kaluar, sakit kalo? Nang kaya itu jua duit nang dikumpulakan tah tu manyakiti. Nah, kaluarakan dong. Nah, itu mantap sedikit nih. Dikumpulakan aja di dalam peti besi, itu bahaya dikakaluarakan. Nah, itu supaya nyaman. Wa huwa wa huwa ghaib mahallu qada'il hajat. Summiya bismihi al-khariju. Nah, summiya Itu dibaca mabni lil majhul. Kanapa? Karena kaidah nahu. Apabila fi'il madi mudhari di balawid ini ada nang mamadahakan bid'ah, apa aja nang di dalam kitab maulid ditentang oleh bubuhannya. Nah, sedangkan maulid ini maulid siapa? Ayo, jawab. Maulid Nabi. Jadi, pabila kada katuju lawan kitab maulid Nabi, sama dengan kada katuju lawan nabinya. Ya, toh? Lalu nang kedua, hadis nur ini sahih. Apabila kada percaya lawan hadis sahih, maka urang tu mandustaakan hadis. Pabila mandustakan hadis, murtad. Hadis. Sumbalihannya kada sah dimakan. Jelaslah? Jelaslah? Hah? Nah, itu. Rawi-rawinya hadis nur ini sudah dicatatakan. Dari si A, si B, si C, itu ini sampai kepada Jabir. Riwayat hidup seikung, seikung, seikung sudah dicatatakan. Nah, itu. Hadis nang komplit masalah nur, komplit hadisnya itu, kada nang saparu-saparu aja, sudah ditulisakan. Cuma balum lagi dicetak. Munnya dicetak, lalu dibagi kena untuk kekuatan kita, supaya jangan ragu-ragu. Bukan cagar kita baagak atawa cagar kita mambari malu urang, apalagi cagar batungkih. Kada. Itu banar aja. Nah, itu. Sahhal amru bil wudu'i, hadisnya sahih. Napa isi hadis ini? Al amru, suruhan Rasulullah. Bil wudu, dengan baudu, minal madhi, daripada keluar madhi. Artinya, karena keluar madhi. Nah, itu. Madhi itu lain daripada wadi, lain dari mani. Nya ada tiga, mani, madhi, wadi. Ini bahasa Arab. Hati-hatilah, ini kalau ada nang salah paham. Jadi air mani suci. Buktinya suci, nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam handak sumbahyang. Ada pakaian sidin kena air mani. Air maninya itu karing. Lalu dikarik oleh Siti Aisyah. Dikarik banar aja, manya dikarik, tuntung mangarik, diambil oleh Nabi, dibawa sidin sumbahyang. Baarti air mani suci. Yakanya kada suci, kada dibawa sidin sumbahyang. Dan yakanya air mani ini kada suci, salanggaran ini najis. Ya kada? Nah, dan kadada Tuhan menyebut dalam Quran. Sebab itu ada kalau dalam Quran, mim maniyyin yumna. Nah, ada kalau? Adapun madhi, nah, ini kada merasa nyaman. Banyu, barangnya ini banyu. Barangnya nih banyu. Nah, barangnya banyu. Kaluarnya kada marasa nyaman. Nah, karena syahwat kada bangun. Nah, iya kah? Nang kabanyakannya urang nang kaluar madi ini nang banyak duduk, kurang bagarak, lawan nang banyak basenam. Nah, baangkatan nang barat-barat kah, bakuriak kah, basenam tadi pang. Nah, itu tadi. Itu nang kabanyakan tadi. Lalu Nabi manyuruh urang kaluar madi ini baudu. Baarti madi tadi kaluar di mana? Di hadapan. Nah, artinya pabila disuruh baudu, baarti si madi tadi mambatalakan wudu. Pahamkah? Nah, itu. Ada sabutingnya wadi. Ini wadi nang bahasa Arab lah. Hati-hati ini. Nah, ini. Nah, ini wadi banyu jua. Ya kah? Nah, banyu jua. Kaluar di hadapan jua. Nah, itu tadi. Nah, ini anu panjang kaluarnya tu, panjang, panjang tu nah. Artinya model kaya benang tah. Ya kah? Model kaya napa? Benang tah kaluar. Itu wadi. Nah, ini sama lawan madi. Artinya najis. Dua-duanya ini najis. Ingatakanlah, ini wadi, wadi nang banyu nang kaluar di kamaluan di hadapan. Jangan salah dangar. Anu tadi jar, guru madahkan wadi najis. Lalu wadi nang di dalam wadah-wadah di dapur dibuangi. Nah, wadi sapat, wadi papuyu. Nah, itu. Ya, salah paham. Ada lagi nang wadi mambaca tasalah, dalnya dibaca fathah, wadai. Lalu samunyaan wadai najis. Luput lagi nih tuh. Wa annal musalliya idza sami'a sautan aw wajada rihan ay alima bi wujudihi yansarifu min salatihi. Nah, dan bahwasanya orang yang sedang sembahyang, apabila ia mendengar suara, napa artinya suara? Hah? Kantut. Nah, atawa inya kada mendengar suaranya, tapi mencium baunya. Ya kah? Napa tabau-bau? Nah, kantut. Yakin inya ada tuh. Mesti ada nang kaluar tadi, ya kalo? Hah? Nang inya jadi yakin ada kaluar tu kalo mencium inya. Apalagi pet jar maginnya di talinga, apalagi kaduanya, mana pet, mana idung kada kawa bahinak. Nah, itu. Yansarifu min salatihi. Inya itu berpaling dari menerusakan sembahyangnya. Ya kah? Nah, itu. Ini menunjukakan tiga macam ini. Pertama Quran, kedua hadis, nang katiga tadi urang nang bakantut ampih sumbahyang, menyatakan dalil bahwa tiap apa sesuatu nang kaluar di salah satu dua jalan, hukumnya mambatalakan wudu. Minta. Ya kah? Nah, lalu nang ada dalam dalil ini kan kamih, tahi, ya kalo? Minta kalo? Madi, kantut, itu aja kalo? Itu aja kalo? Ulat tadi pang lawan kermi, cacing mana? Dalilnya mana? Ya kah? Wa qisa bidzalika kullu kharijin. Dikiasakan dengan nang tiga tadi, samunyaan napa aja nang kaluar. Nah, ahli sunnah wal jamaah dalil ampat. Quran, hadis, ijma, kias. Nah, mun urang Quran aja lawan hadis, kada baijmaan, kada bakiasan, nah iya tak? Iya tak? Dalam Quran menyatakan walahmul khinzir, nang kada boleh dimasak, kada boleh dimakan daging babi. Jadi utaknya boleh aja artinya. Ya kalo? Nah, itu. Nya kada bakias. Lawan ninto, ujar dalam Quran, "Fala taqul lahuma uffin." Lawan uma, lawan abah, jangan baucap, "Ceh uma ne, ceh uma ne," mahinakan. Itu kada boleh. Ini urang nang kada bakias, baucap ceh kada boleh. Jadi inya ne maamalakan Quran, muntungnya badiam aja, tapi manampar. Nah, jadi umanya itu kada disambat ceh, tapi ditamparnya. Sebab di Quran asal jangan beceh aja, artinya manampar boleh. Nah, padahal sedangkan ceh kada boleh, apalagi tampar. Ceh lawan tampar mana dua sakit? Sakit tampar. Iya ngarannya kias aulawiyah, lebih aula. Nah, itu. Walhasil ahlu sunnah wal jamaah nang cagar masuk surga. Nah, sajurusan aja. 72 nang bid'ah, nang kada ahli sunnah, cagar ka naraka. Ya, nang jadi kita ini apa? Bajaga banar jangan taumpat bid'ah. Baik tauhid, fikih, tasawuf, dan amalan. Amalan tu kan wiritan kata. Nah, wiritan. Wa qisa bidzalika kullu kharijin. Illal mamiyah, ay mamiyah syakhsi. Nafsihi. Nafsihi lah. Ya kah? Ya kah? Nya nafsihi itu napa, orang tauhid kah? Nah, iya. Kepada si saksi nih. Kecuali air mani dirinya sendiri. Fala yanqudu in kharaja minhu awwalan. Maka kada mambatalakan wudunya apabila keluar pertama. Ya kan? Kenapa jadi kada membatalkan wudu? Li'annahu, karena keluar air mani itu aujaba a'dhamal amrain, mawajibakan nang paling besar dari wudu. Napa nang besar pada wudu? Wa huwal ghuslu, saikungan awak mandi. Nah, kalau baudu kan kada saikungan, kalau mandi saikungan. Jadi pabila mandi, wudu taumpat. Napa lagi? Bikhilafi ma idza kharaja minhu maniyu ghairihi. Barsalahan masalah. Nah, ini kaidah nahu. Apabila ma lawan idza batate, sama ada ma nang badahulu atawa idza badahulu, pabila batate ma idza atawa idza ma, ya kan? Di antara salah satunya itu zaidah. Artinya jangan dimaknai. Ya akhi khudzil faidah ba'dama idza zaidah. Ya akhi khudzil faidah ba'da idza mazzaidah. Ya akhi khudzil faidah ba'da ma idza zaidah. Kaidah nahu. Nahu itu kan adalah ilmu syariat jua, ya kalo? Nah, kada boleh dihinaakan. Apabila dihinaakan, murtad. Barsalahan masalah, nah, mintu ja. Ma idza masalah mintu. itu aja sudah. Idza kharaja minhu mani ghairi, apabila keluar dari dirinya mani urang lain. Au nafsihi, atawa mani dirinya jua, ba'da istidkhalihi, sasudah inya mamasukakan pulang, mbah kaluar nah dimasukakannya pulang. Nah, fa innahu, maka itu air mani pada dua masalah ini yanqudu, mambatalakan akan wudu, mintu artinya. Yanqudu maf'ulnya dibuang. Wal aujahu, bermula kaul nang muktamad, annahu, bahwasanya, annahu, annal mutawaddi'a, bahwa urang nang bawudu, law ra'a ala dzakarihi balalan, jika ia melihat di atas kamaluannya basah, lam yantaqid wudu'uhu, kada batal wudunya, illa, kacawali, idza lam yahtamil turuwuhu min kharijin, apabila tidak dikira-kira timbulnya si basah tadi dari luar, ya kan? Nya kisahnya di kamaluan nih basah. Boleh jadi basah tu kan kada datang di dalam. Jadi kada batal wudu. Kacawali ada ciri-ciri basah ini datang di dalam. Mun datang di dalam berarti keluar. Apabila keluar, batal. Itu. Nah, lalu ada masalah urang baranak, anaknya nang kaluar nitu karing, kada basah, karing. Nya ada kan anak tu kaluar di parut karing, kadada basah lalu-lalu, karing, ada di antaranya itu. Jadi ujar bidan, bauntung banar kananak nitu. Pabila kananak takaluar di parut kada basah, karing, untung banar. Jawabannya nyata untungnya. Kenapa? Kada ngalihakan. Nah. Inya basah tu kan calang ngelap mambarasihi pulang, jadi ngalih ngarannya. Wa annal waladal jaffa yanqudu. Anak kaluar tapi karing mambatalakan udu si umanya. Umanya tah batal udu. Kanapa? Asalnya anak tu napa tadi? Li'anna fihi syai'an min maniyir rajul. Karena anak itu ada campuran air mani abahnya. Sedangkan abahnya tu lain dari umanya. Nang baranak siapa? Umanya. Git abahnya ada di situ, berarti git urang. Pabila ada git urang kaluar, hukumnya batal udu. Minta. Ya kan? Wa khuruju maniyil ghair yanqudu. Nah, sedangkan kaluar mani urang lain dari diri kita, itu membatalkan udu. Kama taqarrara, sebagaimana sudah jelas. Ada kalau di atas tadi, bi khilafi ma idza kharaja minhu mani ghairi au nafsi ba'da istidkhali fa innahu yan. Nah, itu maksudnya kama taqarrara. Parak aja, kada jauh. As-sani, nang kadua daripada nang mambatalakan udu, zawalul aqli, hilang akal. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid daraini. Amin. Wa kadza sairus sina'at wal fadail. Wal 'ami qad yasma'u anna fulanan musannifun wa annahu hasanut tasnif, walakin la yadri ma fit tasnif, fayakun lahu ma'rifatun mujmalatun, wa yakun lahu bihasabihi mailun mujmalun. والبصير إذا فتش عن التصانيف واطلع على ما فيها من العجائب تضاعف حبه لا محالة، لأن عجائب الصنعة والشعر والتصنيف تدل على كمال صفات الفاعل. Ya kah? Sudah kah? Ini kita masih masalah lagi nang paling penting daripada isi hidup di dalam dunia. Karena isi hidup dalam dunia ini nang paling utama dan paling penting adalah mencari kelezatan memandang Allah dalam surga. Kelezatan memandang Allah dalam surga manggiring kecintaan selama di dunia. Kecintaan dalam dunia manggiring makrifat kepada Allah di dalam dunia. Ya kah? Nah, itu. Makrifat kepada Allah di dalam dunia, nah, ya kah? Ini sesudah memutuskan urusan dunia yang mengganggu atau menghalang. Sama ada dunia itu manusia maupun harta maupun pangkat maupun apa aja. Apabila mengganggu kelancarannya makrifat, maka kita putuskan aja sudah. Itu dah. Nah, itu. Dan mengaji ilmu, ilmu jurusan makrifat. Minta. Semalam sudah dinyatakan sidin, jalan kita ini jalan cinta. Nah, supaya cinta adalah mangaramakan atau malamas diri kita di dalam lautan nikmat. وما بكم من نعمة فمن الله. Kita yakin bahwa diri kita di mana aja berada kada bisa keluar dari liputan nikmat. Apabila sudah merasa diliputi oleh nikmat, maka hilanglah duka cita. Kemudian yakin bahwa nang meliputi ini adalah dari Allah. Nah, lalu kecintaannya bulat kepada Allah aja. Ya kan? Itu tah karingkasannya, kisahnya. Lalu macam apa caranya supaya kita ini mengenal Allah Ta'ala? Diumpamaakan sidin dengan misal di sini. Misal urang mangarang kitab atau urang mangarang kasidah atau urang maulah macam-macam ulahan. Itu misalnya, apabila kita ini melihat, lah, melihat akan karangan urang, apabila kita melihat kasidah urang, apabila kita melihat bangunan urang, minta, kita lalu aja di hati itu timbul, oh, nang mangarang ini, baik kitab maupun kasidah, baik bangunan, ini urangnya hebat. Ya kalau hebat urangnya. Ya kanya kada hebat, ulahannya kada kaya ini bagusnya. Kada kaya ini bagusnya. Nang jadi bagus ni tentu urangnya hebat. Ya kan? Nah, cuma manusia ini terbagi dua kelasnya. Ada awam, ada alim. Nah, urang awam inya mandangar habar aja. Ya kan? Mandangar habar, mambaca kitab karangan urang tu inya kada bisa. Nah, Membaca, mengetahui makna isi daripada syair dan kasidah nang dikarang urang tu kada sampai utaknya urang awam. Ya kan? Nah, itu. Nah, karena itulah kecintaannya urang awam kurang. Ada urang alim sasar mendalami akan itu kitab, sasar mendalami akan qasidah itu, sasar bertambah cintanya. Ya kan? Nah, minta. Misalnya di dalam kitab sini Imam Syafi'i lah, ya kah? Lawan tukang ulah syair seperti Syekh Amin Qutbi. Nah, itu. Kalau urang alim membaca kitab karangan Imam Syafi'i, cinta lawan Imam Syafi'i. Urang awam pang cinta jua lawan Imam Syafi'i, tapi kecintaannya kada sama karena nini awam, nini alim. Di situ ada perbedaan. Nah, demikian jua kasidah tadi. Lalu kesimpulannya, wal musannifu, wal musannifi habis, sifatil fa'ili wal musannifi, situ habis lah. Wal alamu mubtada bi jumlatihi sun'ullahi ta'ala wa tasnifuhu. Bermula alam semesta adalah karangan, susunan, ciptaan Allah sendirian. Ya kah? Ya kah? Nah, ini. Jadi nang ada tulisannya ini made in Yapan, dusta. Ini made in England, dusta. Ini made in USA, dusta. Ini made in AS. Napa artinya? AS itu napa ngaran? Lain, asalnya salah-salah. Ya kan? Made in Hong Kong, dusta. Nang bujurnya samunyaan made in Allah Ta'ala. Itu nang bujur. Jadi, ka mana mata mamandang, di mana badan berada, kada bisa kaluar dari made in Allah Ta'ala. Baik adat maupun ibadat. Jadi dua aja. Adat dan ibadat. Dua-duanya itu ciptaan siapa? Tuhan. Bukan kita. Lamun kita nang menciptakan ibadat, iya nang gonol idung pada muha, panai ngarannya. Ujub lawan sombong. Ya kan? Nah, demikian yang lainnya. Samunyaan produk Allah. Qul kullun min indillah. Allah khaliqu kulli syai'in. Ya kan? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ya kan? Nah, jadi itu aja lah kita. Cuma urang awam nang kada alim mendangar habar aja. Lalu inya percaya, cinta lawan Tuhan. Urang alim, nah, inya kada mendangar habar lagi. Rahasia-rahasia alam dibukaakan Tuhan. Lalu kecintaannya lawan Tuhan kuat. Nah, itu. Nah, kena lamunnya mati, nah, kelezatannya memandang Tuhan labih jua dari si awam tadi. Ya kan? Nah, itu. Bah, macam apa si awam ini supaya lezatnya meningkat jua? Nah, ya kah? Nah, jalannya contoh aja sudah. Biasa kalu habib-habiban nang tuha-tuha datang jadi tamu, itu nang disurung kapala kambing di situ andaknya. Ya kalo? Kapala kambing kah? Mesti di hadapan sidin situ. Bangsa kita nang di buncu situ mendangar habar aja. Ye. Nah, jadi siapa taparak? Nah, di sini siapa taparak? Ya kan? Lawan sidin, insya Allah sekurang-kurangnya mendangar kicapnya sidin memakan kepala kambing. Kalau tidak melihat sidin memakan kepalanya, kalau tidak diunjuk sidin sapiringan. Lo mengocek aja dah. Ngocek utaknya, no. Nah, ngocek tulang matanya, tuh sulung, bah. Kata lagi ya. Yang lain nyaman kah? Nyaman banar jar kepala kambing. Kaya apa tuh nyamannya? Kada kau ngesakan ya aja. Oh, minta. Iya kah? Nah, itu aja lagi. Nah, itu. Samunyaan itu gitu urang sudah baatur aja. Qad jaffal qalam. Ya kah, Guru Masdar? Ya kan? Artinya istilahnya cinta itu sudah habis. Ya kan? Polpennya sudah patah. Jadi tulisan itu kada bertambah lagi dan kada berkurang lagi. Tetap sudah. Tinggal lagi itu kenyataan bagi apa tulisan itu aja lagi. Gitu urang sudah lengkap. Ya kan? Habis sudah. Wal ami ya'lamu dzalik wa ya'taqid wa ya'taqidu, wa ammal basir fa innahu yutali'u tafsila sun'illahi ta'ala fihi hatta yara fil ba'ud masalan min ajabi sun'i ma yanbahiru bihi aqluhu. Ya, heran aja kita. Wa yatahayyaru, nah, ya bingung fihi lubbuhu, ya utak, wa yazdadu bisababil ma'rifah 'azamatullah wa jalaluhu wa kamalu sifati fi qalbi, fa yazdadu lahu hubban. Nah, jadi kalau urang nang dibari Tuhan ilmu, inya tahu rahasia alam, lalu cintanya itu meningkat dari urang awam. Wa kullama izdada ala ajaibi sun'illah ittila'an istadalla bidzalika ala 'azamatillah as-sani wa jalalihi wazdada darimatan wa lahu hubban. Habis sudah. Ringkasnya, nang jadi tapaut manusia ini pada cinta akan Allah, nah, dan tapaut jua nyamannya hati hidup di dunia ini. Padahal si A karam di lautan apa? Nikmat. Si B pang karam jua. Tapi nang ini nyaman, nang ini nyaman banar. Samatnya di dalam laut situ. Karena pengetahuannya kada sama. Nah, itu tadi. Kada sama pengetahuannya. Itu sudah gitu urang misalnya memang dua kelas jua, ada awam, ada khas, dua jua kelasnya. Nah. Wa bahru hadhil ma'rifah, a'ni ma'rifata ajaibi sun'illahi ta'ala, bahrun la sahila lahu. Fala jurma tafawutu ahlil ma'rifah fil hubb la hasra lahu. Wa mimma yatafawatu fi sabil hubb ikhtilafus bil khamsa alladhi dzakarna lil hubb, fa inna man yuhibbullah mathalan li kaunihi muhsinan ilaihi mun'iman alaihi, wa lam yuhibbuhu li dzatihi, dha'ufat mahabbatuhu idza tataghayyaru bi taghayyuril ihsan. Nah, itu sudah disebutakan semalam, cintanya orang kepada Tuhan itu lima penyebabnya. Di antaranya adalah ihsan, artinya kebaikan Allah. Apabila orang itu merasakan kebaikan Tuhan itu banyak banar lawan inya, maka cintanya banyak. Ya kan? Siapa orangnya nang merasa banyak banar kecintaan Tuhan, kebaikan Tuhan lawan inya? Urang nang miskin. Urang miskin. Urang miskin itu banyak banar dapat kabaikan Tuhan. Hah? Ya ka rumah halus, manyapui kada lawas. Iya kah? Hah? Manyunduk, mangancing, mambuka jandelanya, satumat haja. Iya kah? Hah? Andai kata kaapian, ruginya sedikit. Ya kah? Listrik bayarannya kada banyak, rumahnya halus. Jadi urang susah ini banyak kebaikan Tuhan lamun alim. Nya ada lamunnya, ada lamunnya. Nah, masuk surga 500 tahun badahulu pada urang sugih. Nah, pada urang sugih 500 tahun badahulu. Nah, yuk. Jadi lamun ditakdirakan Tuhan hidup miskin, uma, asal tahu aja ini adalah kebaikan Tuhan. Iya kah? Nah, ujar kai pangulu, alhamdulillah mana jar, salawas balu sagagalanya longgar. Lalu rasa nyaman ya lah. Walhasil samunyaannya jalannya di sini nah. Utak samunyaannya. Afala ta'qilun, afala ta'qilun, afala tatafakkarun. Samunyaan di sini lah. Makan di utak, bahera di utak, minum di utak, guring di utak. Napa jua jar nang makan minum di kepala? Kutu. Nah. Walikaunihi muhsinan ilaihi mun'iman alaihi wa lam yuhibbahu lidzatihi dha'ufat mahabbatuhu. Nah, ya kah? Ada nang saikungnya pulang cinta banar lawan Tuhan. Kanapa? Sabab samunyaan ada. Kadada kurang satu jua pun. Ada jua, ini sugih ngarannya. Cinta jua lawan Tuhan inya. Nah, minta. Tapi nang dua macam ini kacintaannya baubah. Si sugih tadi limbahnya bakurang, sugihnya apa habar? Kasanangan hatinya kurang. Si nang rumah halus tadi pang, limbahnya digolongakan Tuhan. Harau unda uyuh banar manyapui jar. Ha. Ada manggarunum. Ya, karena inya mencintai Tuhan dengan jalan ihsan. Ada nang mencintai Tuhan karena zatnya, bukan karena ihsannya. Nang ini nang nomor sagu. Nomor sagu itu di atas pada nomor satu. Itu kada sing obahan. Wala tughayyirul hawadits wala duhur. Nah, ini. Kada memandang lagi akan bariannya, kada memandang lagi akan keadaan susah atawa sugih. Nah, inya tu pang, inya aja sudah. Kada melihat nang lain pada inya, mintuh. Nah, ini nang kada sing obahan, kada sing obahan lalu. Nang kaya apa aja zaman, hatinya kada pernah berubah daripada gembira. Fala yakun hubbuhu fi halatil bala ka hubbihi fi halatir ridha wan na'ma. Wa amma man yuhibbu lidzatihi wa li annahu mustahiqqun lil hubbi bisababi kamalihi wa jamalihi wa majdihi wa 'azamatihi fa innahu la yatafawatu hubbuhu bi tafawutil ihsan ilaihi. Nah, jadi urang ini ya kan, ada lawan kadadanya Ihsan tadi sami, mawon, podo, wai, sawa, sawa, balilit. Nah. Fahadza wa amtsaluhu huwa sababu tafawutin nas fil mahabbah. Wa tafawutu fil mahabbah huwa sababu li tafawut fi sa'adatil akhirah. Nah, lantaran kacintaannya di dunia tadi ada nang barobah, ada nang kada, maka di kubur dan seterusnya namikian jua. Demikian jua. Nah, jadi kesempatan ya waktu di dunia sini kan handak mamilih Tuhannya kah, mamilih kebaikannya kah? Pabila milih kebaikannya, maka bisa berubah-ubah. Pabila memilih inyanya, nini nang kada sing obahan. Itu aja lagi. Nah, ongkosnya hinak keluar masuk. Baumur tu ongkosnya. Walidzalika qala ta'ala walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Tsumma qala bayanu sabab fi qusuri afhamil khalqi an ma'rifatillahi ta'ala. Nah, lalu ada pertanyaan. Manusia ini cinta lawan Tuhan tadi ada nang awam, ya kalo, jadi kurang cintanya. Kenapa? Karena ma'rifatnya kurang. Kanapa garang panyababnya nang jadi ma'rifat kurang? Ada pulang tuh. Nang jadi ma'rifat tuh mundur, ada panyababnya. Nah, ini kena pembicaraannya, insya Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan batin dan zahir kita dan memberi kita istiqomah dalam ibadah, mati di dalam syahadat. Ala tilka niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.